Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang jemaah maghrib yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sipato ripatarakka tanra sukkurukeng marajata massa ri sesena Puang Allah Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah ini, to pada engka maneng maddeppungeng ri engkata nawari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala disingeng kesempatan nikmat iman, nasabari to pada engka hadere dalam rangka menunaikan kewajiban kita, iyanaritu sempajang mangaribi secara berjamaah. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi nassarie pammase nennia salamakeng, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Seorang ulama besar yang bernama Imamul Ghazali. Beliau terkenal dengan salah satu karya kitab yang sangat terkenal, masyhur, dan fenomenal. Riasangi kitab Ihya Ulumuddin. Imamul Ghazali imam yang sangat besar di kala waktu itu dan terkenal di seluruh dunia. Bahkan sampai sekarang, maega kitab-kitabna karya tangan beliau yang masih saat sekarang ini turi baca mopi. Dan kita jadikan pedoman. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, onro lamunna ro paddissengenna Imamul Ghazali, gangkanna dia juga membina banyak murid. Seddi wettu, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, Imamul Ghazali sukkuru'ni mitai ro anak gurunna. Nasaba magai mattattaungenni nabina, dan tentu juga melihat progresnya, maega-egani ro hafalanna. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, namanya seorang guru, tentu detu napaja naujiwi anak gurunna. Kenapa perlu ditanya-tanya? Kenapa perlu dikasih ujian? Nasaba maga, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, wedding jaji engka muri, engka anak guru, maega hafalanna, tapi mungkin kurang-kurangi pemahamanna. Wedding jaji engka muri, makanja hafalanna, makanja pemahamanna, tapi okko si akhlak'e kurang. Nah, makanya hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala ditanya, jangan sampai muridku e maega na hafalanna, nakuasaini fure kupagguruangi, tapi madodo pahanna ri tujunna engkai fure napala. Apa iya tu turu pappangewangi te mahoke, apa maga, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, maega tau tu magguru, magalani makkapala, tapi iyaro napala'e mungkin kurang dipahami sendiri. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa engka tomatoa wettunna melo mate, iya lapong tomatoa nasaba nasedding alena melo mate, gangkanna engka anakna ro kasi urane dua. Kebetulan dua lica anakna, naullini anakna ro embo addeppe maneng ro mai. Iyaro ambo makkukkue, samanna macawe-cawe'ni melewang oloina. Macawe'ni kusedding ajalakku, Nak. Na sementara engka mopa aga-aga de' kuselesaikangngi daripada nantinya kau memberikan saya celaka di belakang hari. Karena memunculkan appangewangeng di belakang hari, maka mappammula makkukkue, Nak, taro pakanjaki bagaina. Engka tu tana rakko, tana rica, kusalai pakessingi bage duana. Engka to tu tempat usaha, ruko-ruko dua lica, pada ale tacciddimu. Ale tacciddimu mukalolai. Tapi embo, engka tu kupasang-pasangki. Makkeda aga ero, Pak? Makkeda ite rahasiaku nasa narekko mabbaluka ko dangkaka duami, de'na mega rahasiaku. Nomoro seddi upake-pakewe usakallale bo ko loko mabbalu. Aja nakennako peddi kesso. Yang kedua ko mabbaluko wappemmali ladda tia turi massingae. Jadi dua mi bawang sarana ko to mabbalu. Nomoro seddi aja nakennako peddi kesso ko mabbaluko. Kemudian aja to massinga. Apa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mate tongenni lapong ambo. Beberapa bulan kemudian, iyaro anakna ro pada loni jamai najampangi nange denre tokona. Iyaro nange anakna macoa ero karena mungkin kura-kura pangi ri tujunna agama ero. Apalagi anakna liwa ladda kuttunna, melopi je moto noto, melopi kedo na kedo, melopi mattimpa na timpa, pokokna elo-elona. Gangkanna dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, naputara akkalenna. Makkeda wekko je carana ye, natollo mabbalu aja nakennaki peddi kesso, naturi terlambaki je moto e. Gangkanna dirahmati Allah nasaba nanggai macahaya makkeda macawe moje bole pole koronange toko ero. Tare parra-parrai passura cedde dana ne pakkenne kanopi. Iterre pengata. Baramo peddi kesso de to nakennaki peddi kesso natollo mabbalu. Apa yang terjadi rahmati Allah toni mabbalu, wettunna mabbalu bae sibaruru pagelli pole. Eloni cappu isa'na tokoe, tapi malasauli benena makkeda pekko je yaseng elo cappu barangnge de gaga dui sipulung. Gangkanna dirahmati Allah mate makkeda ampe nasa mega de gaga di sipulung apa mage turi to mappinrangi mega. Makkeda benena magi waseng natennene singa, karoaina tu pammalina ambo tu de no difigau tu. Naccia ladde kisa massinga narekko to mabbalu. Makkeda aga jene pale tajabbanni kamai tu matu. Apa yang terjadi rahmati Allah, bangkaroi. Tapi adin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya rennangnge adikna ciddie, na karena mungkin engka pahang agamana cedde, napakkanre kalenna, makkeda, iyana tu ampe saba'na. Nakkeda ambo ko loki mabbalu, aja nakennaki peddi kesso, bettuanna ro baca, nelorang ambo, melele kedo. Mele jokka. Jadi pura namonnang ero massempajang subuh, massikiri-sikiri cinampa ri masigie, jokkani lo bukai tokona, jadi depa natattimpa matanna essoe, lettu memanni ri tokona, jadi de nakenna peddi kesso. Apalagi rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wettunna mabbalu, Masya Allah, turi tarala balunna, bahkan wettunna mabbalu, dena nangka nassinga, magi de nassinga, apa natarete mette koro yolong tokona, tidak menerima bon, de wappinrang, jadi nasaba de nappinrang, de toda nassinga. Nah. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, koni nangnge seddi hiasan, makkeda tiasengnge werekkada pengaja-pengaja bahasa, biasa tu pada-pada werekkada nangkalinga tauwe nasaba pappahanna ro tau maringkalingae pada beda kualitasna, gangkanna beda to assele'na. Iya nangnge lapong ambo pada-pada mewe rekkada napodangnge, tapi anakna dua lain beda karakternya, gangkanna seddi bangkerro, seddi madeceng. Hadirin rahmati Allah, saya kembali ke pertanyaan awal. Engka pakkutanana tu Imamul Ghazali lokko anakna, lokko anak gurunna. Yang pertama makkeda Imamul Ghazali, "Embo, elo kattanaiki makkeda aga jerro kaminang macawe pole ridi." Engka anak gurunna mate guru tero macawe pada-padanna tau matoatta, bali bolata, silessuretta, sahabatta, tau macawe tamanang iyaro, iyanaro macawe pole ridi. Angkanna anak gurunna mate, iyaro macawe pole ridi. Termasuk gurutta, tau macawe tamanang. Makkeda Imamul Ghazali, sitongenna cocok mate itu yo bambu, tapi yang lebih tepat, iya tu sewwa-sewwa aga-aga kaminang macawe e pole ridi rupa tauwe, degaga cau-cawe itu yasengnge amateang. Kullu nafsin zaikatul maut. Tungke-tungke makkinyawa musti mateng. Begitu dekatnya yang namanya kematian, iya tu yasengnge amateang, de nakkada matoa pi te nappa mate. Seandainya karena atuangeng pamate tauwe, tentu de nagaga tomatoa lo mabbere jama. De nakkada malasa pi te namate. Seandainya karena lasa pamate tauwe, ko loni te mabbura rumah sakit, aja na tatajeng lisu pai, musti mate ni ko tapamagai, malasa ni. De nakkada malopi maddara pi te napamate, tapi yang namanya kematian, ciddimi tu bawa sarana. Aga sarana matengnge? Narekko tuwoki, nakennani tu sara mate. Jadi engka ko hadere lo mangkalinga pengajian, merasa de natuwo. Jadi assaleng tuoki hadirin rahmati Allah, berarti nakenna ladde'ni sara untuk mate. Makanya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah sebelumnya pernah memperingatkan kita di dalam Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun." Eh, sininna to mateppe'e, itau laloki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapesa-kapesa aleta, pada paressa aleta, tana-tanai aleta, kira-kira aga manenna tu pada pura tapassadiang aleta untuk mangoloi esso bajata. Kega yaseng esso baja? Yang pertama, amateangnge yang sudah pasti-pasti akan menghampiri kita. Yang kedua, wanua akhiratna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanua de' gaga paggangkanna. Untuk mallalo ko wanuae memerlukan perjalanan yang sangat panjang dan sangat terjal. Maka hadirin rahmati Allah, narekko de'na kapesa-kapesa aleta mappammula makkokkoe, maka sangat berbahaya. Makkeda werekkadanna tomatoatta, amotu pekko naseng bateta menca, pekko jagota sila, pekko jagota makkarate, narekko nakeloki tauwe, pasti yabbussanni, pasti buang tudakki, buang lenga, buang muppang, hadirin rahmati Allah. Begitulah yang namanya kematian. Maromo laddeki ri tema-tema kue, hampir setiap hari. Poleka mattaksiang. Lawitai tau mate malolo. Apa tu ko malolo tauwe namate ya, macuccunga, mega ladde pakkutanaku. Poko tomatoa dena, wattunna memenni. Kutania kada mage malolo ji tau matewe, malasa aga, kada dena aseng na malasa, Ustaz. Makkeda pekko pale aseng. Makkeda enaro naseng, iwenni je nakajadian naseng, Ustaz. Maka gala iwenni, kada magai. Buttu-buttu memenni, bosi-bosi memenni. Napera pappura dakkalanna, makkeda jero kapang lalenna atinna sipakka ceddekeng mani, aja sini torakko bajai. Anrasa-rasa situ perurui pakkakasa, mappammula pemangnge. Jadi pappurai, bedena metta. Iyaro dompengnge lolo-lolo. Degaga sapiri'na maccio. Elo nadapi wirinna pitauwe, elo ni tabbali. Depi ga sapiri'na maccio. Lolo riale dompengnge. Sisenna sappa, elo kega supir dompeng. Allangke ko tengngana galungnge lengeng-lengeng mate. Magai disambar petir. Ya, bahkan terbaru ko, ukapa? Dia pegang kapang siminggu. Engka toko. Itu kasus yang sama. Bahkan 6 bulan yang lalu ko kampung pia. Engka tau kasikoro, nampe kapang wekke 10 macenne dompeng no ko galunna. Tiba-tiba majana sedding, yakka menre pitauwe, okko wirinna pitau mate. Begitu dekatnya namanya kematian. Bahkan engka to sahabatku kasi pada-pada ka guru ro, bahkan hampir seumuran. Bunga motona pole massempajang subuh, matteru lo massapeda-sapeda. Pura massapeda, magala mopi nasedding alena ro, matteru lo mabbulu tangkis. Mattengngangi mabbulu tangkis nabuang, marenna, dilarikan ke rumah sakit, depa nalettu rumah sakit e, mate. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kato bali bolaku ro, sere'na taung, maka gala. Onro galakna naccenne ri kampongnge mammotoro, mammotoro. Iya mana paja mammotoro, leppang meni istirahat, kebetulan engka to bali bola koro pugau acara ro. Nah, masahoro idi narekko engka roa-roasa, makaleleng sa di narekko de to mala karaoke. De to mala ceya-ceya, we leppangi makkaroke. Wettunna nala bi ede meto nappessangi. Pura si makkelo, makkelo si, pura si mattombo, massole si. De'na melo paja. Sisenna puruni, taneni ko sahabana. Magi nappa na megega telo tu. Aga napau, takkala me nasa terakhir ni kapangngi. La purano makkelo na de lo bolana, de'na metta tuda-tudanna ku bolana. Langsung terkena serangan stroke. Tidak sadarkan diri, dilarikan ke rumah sakit, de'na metta lettu'na rumah sakit e. Engkani SMS we mabbarutu, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi namarommo te takkalupa, hadirin rahmati Allah. Magi namarommo tauwe kapau-pau, magi namarommo te sombong. Karena kenapa? Nalupai yasengnge amateang. Padahal hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu narekko to mate na, apa yang kita perjuangkan selama ini tidak ada lagi harganya. Apalagi hadirin rahmati Allah, coba kita bayangkan, biasa tu kita keluargata mate. Iyatu narekko mate tauwe, bunga mateta atau tutta elo mate napamada te makka teri-teriak keluargata. Sisenna matu purani yantara kuburu, purani kilemma, beberapa saat kemudian mappamulani makura-kura sadda terrie. Anatta mappamulani mammekko, benetta mappamulani mammekko, lakkaitta mappamulani mammekko, iyapa naterri pemeng, narekko engka siloppa terriwi. Apa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyaro denre nangnge sahabatta, wettunna lo kunjungiki, wettunna lo malayaki. Pertamana bawa wettunna mita jasatta, merasa prihatin, makkaca-kaca matanna, bakka wedding mitti mo cinampa we matanna. Tapi narekko nasalaini ujuta, nonnoni lokko kalampa'e maccarita, taniana idi nabahas jama-jamang linona, wedding jaji keke-keke engka tona kaka-kaka. Setelah kita dikubur, di malam pertama, engkani keluargata mappassedia, elo melakukan, melaksanakan takziah satu malam berpulangnya ke rahmatullah. Mattaliponni anatta, natalipongi sahabatta, natalipongi bali bolata, natalipongi keluargata yang mungkin jauh. Eh, amure, lo sakki mai tudang-tudang. Eh, om, lo sakki mai tudang-tudang mangkalinga takziah malam pertamana matena Pung Haji, matena ambokku. Maegani alasanna, addampengka anure. We, marejji-rejji jamakku, Nak. Addampengka, de usampa, Nak, mapeddi-peddi uttuku. Masala-sala peneddikku. Itulah hadirin rahmati Allah. Bakka matu narekko nalani ulang, rimonri mateta, apa yang terjadi? Engkani anatta manontong okko yolong televisie. Engkani beneta ma-HP, engkani lakkaitta ma-HP, mappamulani lennye terrinna, bakka mappamulani keke-keke kaka-kaka. Kita yang di dalam kubur merana menunggu doa, tapi tak kunjung datang dari keluarga dekat kita. Makanya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapassadiang memeng ni aleta. Aja tarennuangi. Makkeda paddimonrikku pa mello doangka. Kendo toro gangka paddimonritta mingerraki. Paling jauh itu, paling dekat anatta mi wedding mingerraki. Ruti kiring ki Fatihah. Tapi mata di rahmati Allah narekko appona, saya kira i jarang-jarang ni kiring Fatihah narekko appo meni rennuang. Apa idi ko itaneki tingerra mopa ga neneta? Lah, wingerra ladde neneku iya senne. Tingerra ga niga senna ambo'na neneta? Makanya wallupa-lupa ini nenena neneta. Ai wallupa ini jadi lettu metto mi tu nene ingerra itu pun taccica-cica men. Makanya tausahakang memang ni aleta. Bonus, narekko engka pole anana ididi madeceng, naluru tu de napaja mello doang ketika kita meninggal dunia. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa carana je pada mai ro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka je kaja Nabitta. Mage Nabitta, iya nangka malakul maut lo maddeppe ko Nabitta, "Ai Muhammad, dua tu akkattaku. Elo kassiaraiki, elo tona pattujukku male nyawata, narekko sadiani nasa Puang Allah Ta'ala." Tipodangi Nabitta, "Eloka male nyawata narekko sadiani, meloni." Carana idi natanai makkoro malakul maut Pung Haji, magani tu Pung Haji sadiani, eko sadiani, walani ga nyawata, tentu degaga tau sadia. Yeko makkoro pertanyaanna malakul maut nappa nala nyawata, tentu makanja mutu kapa ya jello-jello ka bali bola sedde bola. Akkada jasana jolo ya engka tu nasa more-more paroja-roja de napaja cannene ko tengnga benni. Iyana tu jolo mala malolo mo pasayang. Elo ka jolo mappasipulung. Tapi de nakkoro hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, makkutanai anak guru Imam Ghazali, "Embo, agaro agaga kaminang maloppo ri lebo'na tanae?" Makana anak guruna mate, makkeda gurutta, "Iyaro agaga kaminang maloppo ero, pada-padanna bulu ero, liwa loppona." Makkedai Imamul Ghazali, "Maloppo memang sero, tapi engka mopa agaga degaga coloppoi." Nakkeda, "Aga ero gurutta?" Nakkeda, "Itu agaga degaga coloppoi, degaga coloppoi tu ritellae napessu. Onro loppona napessue iya maneng nakuasai rupa tauwe, bahkan jin, manusia pernah dirusak oleh yang namanya hawa nafsu." Bahkan ini rahmati Allah, iya rupa tau itu tama neraka, bukan semata-mata pengaruh setan. Apa itu setan itu tama neraka cuma gara-gara nafsu juga. Jadi setannya lagi napessu toi patama neraka. Bayangkan hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika Allah menyeru, ketika Nabi Adam diciptakan pertama kali oleh Allah dari tanah segenggam, tanah silebong, wettunna ipajaji Nabi Adam penghuni baru di surga. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Sujukko ri sini, lo ri Nabi Adam sebagai sujud penghormatan." Tania sujud massompa, sujud penghormatan karena kita kedatangan penghuni baru yang namanya manusia, namanya Adam. Tapi hadirin rahmati Allah, karena nafsunya iblis, nafsunya syaitan yang sedemikian besarnya, nabali-bali Puang Allah Ta'ala. "Eh Puang, engka garo naseng laleng-lalenna, iya tapancajika pore ri api mallumpa-lumpae, api tojo-tojoe. Elo ipatunru, elo ipasuju, lokko Nabi Adam yang sejatinya engkau ciptakan dari tanah yang sangat hina, ilejja-lejja, itemeki jambangi, de'gaga lalenna Puang elo kassuju." Gangkanna pada waktu itu, nasaba akeddoanna, langsung dilemparkan dari surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala iyaro iblis. Tapi sebelum massui pole ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, engka parello doanna ikabulkang. Termasuk wettunna mello doang setang makkeda, "Qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim." Eh Puang, nasaba purana tapapusa Puang, purana tasakkara Puang, de'na gaga laleng-lalekku yaddampengi Puang, maka mulai detik ini Puang, de'na tu gaga kujama Puang, ciddimi ni bajjamakku, sangadinna agero, de' gaga naseng kujama, sangadinna turi lawai manusiae, rupa tauwe, untuk pigau agaga madecengnge, gangkanna cedde matu-matu lisu maringerrang ridi Puang. Ya Allah, oleh karena itu saya mohon ya Allah, yang pertama, eh Puang, alengnga umuru silampe lino. Eh Puang, ale tokka kelebihan yang tidak dimiliki oleh Nabi Adam. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wettunna wettero ipassaranni Nabi Adam sibawa setangnge, setangnge iblis, engkani ko ri lebo'na tanae. Nabi Adam, engka na suruga manyameng-nyameng sibawa na Siti Hawa, tapi ternyata hadirin rahmati Allah, dia masih bisa dipengaruhi, dibujuk dari jarak jauh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minal zalimin." Eh Adam, Hawa, onroko ri laleng surugaku, anyameng-nyamengngi sining pappenyameng engkae ri lalenna. Agaga mau wedding yanre-anre moi, engka wedding inung-inung moi, engka wedding yaccule-culei, engka wedding parekka-parekkai, parekkai moi. Tapi seddi bawang permintaku, wala taqraba hadhihi syajarah, aja maddepperi ro pohongngero. Iyero, inaro yaseng pohong huldi. Upanna-upanna maddepperi fatakuna minaz zalimin, maggau bawako tu. Apa yang tadi rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyaro wettu ero mappammulai penasarang taccedde. Mappammulai penasarang, ditambah lagi pengaruhnya setan dari jarak jauh, dibisik dalam hatinya. Ya Adam, pekko carana melo missengngi aga saba'na cekko maddepperi Puang Allah Ta'ala ero gagero narekko de mulo mitai. Daripada matu tagganggu ibadamu, de namakanja paringerrammu, apa turu pikkiriki, aga jero, aga jero, de gaga salana narekko loko mitai makkeda, oh, makko tongeng sabo dele'na. Sisenna lolo-lolo Nabi Adam lo mitai nolli benena, wettunna lettuni ko elona nacengngadu, makko tongeng je pale modele'na he, engka tongeng sayaseng, iyana pale naseng Puang Allah Ta'ala. Mappengaruh setangnge. Makkeda pekko carana melo misseng, matedde ga, mapeca ga, makaropa ga, halusu ga. Narekko de mukarawai, natakkalammu ko yolona, nacedde manatu, karawa bawanni bara de penasaran. Apa yang terjadi? Nakarawa tongeng. Wettunna nakarawa mappalesi setangnge, "We Nabi Adam, takkala nongka ko yolona apa liwa situ matu nennemmu ko lisu ko pemeng beribadah makkolo morong nangnge lo wanre apa desa tu missai makkeda. Macenni ga, maperre ga, mapai ga, macukka ga buana rekko mucobai. Takkala nongka nasa ko yolona, lebbi ko mualai." Apa yang tadi rahmati Allah, matteru male ciddi. Benena matteru memang ni male dua. Apa yang terjadi? Engka makkeda, "Iyaro naseng Nabi Adam tu, ampai tu naseng mabbuttu ellonna uranewe, engka caridona apa iya mana namaringerrang istighfar Nabi Adam, engka tigerro mani ero buah huldi wettunna nanre." Itu si naseng makkunraie, dua nala. Tapi mariawa-riawa mani cedde nappa maringerrang, nappa istighfar. Jadi ampe tu lengi nonroi taggala ero gagero. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah manusia yang ketika diliputi hawa nafsu. Yang ketiga, maka Imam Al-Ghazali, "Embo, aga jaro kaminang mabela pole ri lebo'na tanae, pabela pole ridi. Engka na guru mate gurutta iyaro kaminang mabela pole ridi. Pada-padanna ulengnge maka bela, matassoe maka bela. Bintang-bintang yang di langit tak bisa kita dapatkan, begitu jauhnya. Bahkan engka na guru mate gurutta iyaro kaminang mabela pole ridi, de gaga tu cau bela negeri Cina pole ri onrottae. Makkeda Imam Al-Ghazali, sitongeng-tongenna kaminang mabela pole ridi, de gaga cau bela tu yasengnge masa lalu. Kega yaseng masa lalu? Onnangnge, silalona, iwenni, sangadi wenni, minggu riolo, uleng riolo, taung riolo, masa lalu. Amo meloki maje makkeda, "Eh, Puang, engka duiku 1 miliar, Puang, eh. Mello tulunga, Puang, palisusakka pe mengokko iwenni. Arengnga umuru sesso, meloka mulangi wenni, Puang. Engka wettukku koro de nallisa, Puang, nasaba ibadah." Maka din rahmati Allah, tak mampu kita membelinya. Begitu jauhnya yang namanya masa lalu. Bahkan 1 detik yang lalu, de nanulle lisu pemeng. Makanya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu kemana moje tu ibadata, engkamo pakkasiwiatta. Maka aga napale akkuragata. Na biasa ro isaddi-saddi ngaleta, we wettukku malolo, eganna wettukku ro kasi upassia-sia. Massempajang, iya tommi ro bali mawettu e ko sempajang sunna, sempajang penni apalagi ai. Dena kasi gaga kujama, manenna ladda karo kusedding, matoa mana nappa mainga, malasa mana nappa sadar, we, pekkoni kasi aga napakkuragaku. Na macawe ni wangoloi na iyaro mabelero, maega ladda ni kuliweng. Tidak ada lagi jalannya. Tapi engka kuragata agero. Mello doangngi ri Puang Allah Ta'ala. Aga paddoangetta, ri tujunna decetta aga pau makkeda, "Puang, tatarimai kasi enrengnge tapalliccu-liccungi appalanna amala madecekku." Apa adin rahmati Allah, terkadang engka tu ibadah ki pigau, manessa deceng ipigau, tapi adin rahmati Allah belum tentu diterima oleh Allah. Aga sabanna? Mungkin tania Puang Allah Ta'ala takkattai, mungkin macarepa-carepa niatta, enreki Makka nasaba elomi riaseng tau sogi, elomi yaseng tau kulle, pattampana mi lino, pangollina mi setangnge, yenreka beribadah. Gangkanna din rahmati Allah, nappaki mengngekeng mahoke, maka iyanaro tellori Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, tatarima kasi sininna amala madecekku," kemudian mungkin ceddemi amala madecetta, maka ello teri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, tapalliccu-liccungeng toi appalanna." Namanya juga manusia, de hatu gaga siddi tau sangadinna engka dosana, engka tassalanna. Ri tujunna tassalatta aga tosi ellau, "Eh Puang, taddampengi dosaku, tasussui kasi sininna tassalakku." Nasaba magai, de'na weddikki tu macapa-capa. Makkeda ira makokoe matoa na, pansiun na, lato-lato na, pikun na. Wallupai manenni je sininna sejarah-sejarahku di masa lalu, betta-bettaku di masa muda. Nulle jero kapang nallupai toni Puang Allah Ta'ala, pa mettani je apa iya lagi de'na kuingerangi, de apa nakkoro. Iyaro sininna pelanggaratta di masa lalu, hadirin rahmati Allah, tette mopi engka taccata ri catatanna Puang Allah Ta'ala, de gaga wedding sussui sangadinna toba tongeng-tongeng. Kega yaseng toba? Nomoro seddi, isessakang nyala sininna gau maddiolota. Yang kedua, iya sappettuni. De'na to melo lisu pe majjama ri jama-jamang masalae. Yang ketiga, ipaccinrolai sininna jata, nasaba deceng maddupa-rupang. Iyaro yaseng toba. Apa engka tu tau paja pugau kamungkarang tapi de'na toba asenna. Napappisau bammi pigau kamungkarang. Kega yaseng toba? Ipappisaui majae, isellei sininna ero majae nasaba deceng maddupa-rupang. Karena kenapa din rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa engka tau de je na toba caumi. Makkeda magi de malo masigi e. Maka sitongenna je tu toba na, de to na sopa masigi pada tau e, de na toba iye. Caumi. Tapi engka tu cedde narekko na cau-cau remmo alena. Maka na ko mato de pa na cau. Nah, yasengnge toba hadirin rahmati Allah, ipamigai decetta. Kenapa mesti pamigai decetta? Maka Nabitta, iyanatu matu decetta maddupa-rupangnge, saba nassabari nasussui sininna jata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi intinya apa? Makkeda itu decengnge, ibadae, sitongenna hadirin rahmati Allah, bukan cuma ladang pahala, tetapi sitongenna iya itu decetta tu mancaji passussui ri jata maddioloe hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian, makkeda Imamul Ghazali, makkeda, "Mbo, aga jero kaminang matana ri lebo'na tanae?" Engka na gurunna mette makkeda, "Gurutta, iyaro kaminang matana ero pada-padanna bulue." Degaga mulle pakedoi. Bessie narekko mabbajani, ohe, matana riakka. Makkeda Imamul Ghazali, iyatu kaminang matana sitongenna, Mbo. Degaga cau tana itu memikul amanah. Kega yaseng amanah kepercayaan. Termasuk amanahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, aga amanahna Puang Allah Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala jingnge sibawa rupa tauwe sangadinna tu massompa. Amanahna Puang Allah Ta'ala. Pertanyaanna, siddiki kaka ri bolata, siaga na kira-kira kurang anggota keluargata ro yang telah melaksanakan amanah ini? Tania toje idi bawa massempajang, de nassempajang beneta, idi bawa massempajang, de nassempajang anatta. Ini perlu kita periksa, hadirin rahmati Allah, dan ditanya diri masing-masing tentang amanah ini. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bayangkan, hadirin rahmati Allah, onro tanakna yasengnge amanah, Rasulullah sangat sadar bahwa melanggar yang namanya amanah salah satu dosa besar. Bayangkan. Iyaro Nabitta, 21 taung umuru'na Nabitta tu mappammulani mabbalu. Umur 22, 23 Nabitta sogi lopponi. Umur 25, napubenesi makkunrai sogie. Jadi ko engka makkeda Nabi Muhammad itu tau kasi-asi, salah itu. Iyatu Nabitta sogi memani nappa mabbene. Onro sogina Nabitta wettuero, onro eganna duina Nabitta, siaga dui pappenre Nabitta, siaga maharna Nabitta, lebbi 100 unta maharna Khadijah. Aga najama Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Dangkangi Nabitta. Itu Nabitta nappatu-patukangi di umma sellengnge, de tu gaga cau kanjai nasa jama-jamang, malo mapole wassele dangkangnge, pa magai? 80% dalle engkae napaturu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na tanae, padangkangnge tu kuasa itu. Iyatu paggalungnge, komitu 20% bala capi-capiang, pakkantoro ko maneng 20%, tapi 80% okko padangkangnge maccenni dalle'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. 21 taung umuru Nabitta mappammula mabbalu, seddi wettu. Nasedding Nabitta makkeda musim ini musim haji, musim umroh, Nabitta nabukkai balu'na persis di depan Masjid Haram pada waktu itu. Wettunna nabukka balu'na Nabitta, tiba-tiba engka jamaah umrah mita Nabitta mabbalu, tertarik dengan dagangan Rasulullah. Napodangi Nabitta, ero wettu de penanci Nabi, "Eh Muhammad, kupoji barammu he. Pabbellika." Itappuanni siaga ellanna, wakke lo waja memang no jolo, tapi mello tulungnga, nasaba melo mopa maumrah tellungngesso koe kota Mekkae, mello tulungnga tajagaingnga. Salasepi matu ibadaku, nappa leppangnga malai. Apa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? We, yennangnge lapong tauwe, tellungngesso meni lettu'na ri kamponna, nappa ningerang makkeda, "Engka barakku ko Muhammad utiti pura welli." Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nero allalengengnge pole ri kamponna lokko onra balu'na Nabitta, tellungngesso tellumpenni allalengi. Bayangkan, dirahmati Allah. Jadi tellungngesso lettu'na di bolana nappa ningerang, tellungngesso memenni. Jokka lo male ro baranna melo siruntu ro Nabi Muhammad, tellungngesso to nappa lettu Mekkah. Siangngesso di? Ennengngessona. Sisenna, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wettunna naruntu Nabitta. Iyaro Nabitta posisinna, wajunna, modele'na Nabitta, angolanna ero balu'na, degaga berubah. Jadi, hadirin rahmati Allah, kurang lebih 12 esso Nabitta mattajang. Kang ipattajang memeni jolo, makkeda, "Maumraka tu tellungngesso." Jadi, lisi lo ri kamponna, allalengenna tellungngesso, ennengngessona. Iya manenna maringerang, tellungngesso meni lettu'na ri kamponna, asera essona. Lisi lo siruntu Nabitta, tellungngesso tona palettu. 12 essona Nabitta jagero balu'ne, de nengka nalisu-lisu Nabitta. Bayangkan, begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, begitu maladde'na napuriati Nabitta ritella amanah. 12 essona najagairo baranna tauwe, de nengka nalisu-lisu lo bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya tidak salah kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diberi gelar Al-Amin. Apa di ummana Muhammad mague sesae? Iya mosse sumpae demi Allah, wallahi, tallahi, billahi, saya akan ini, saya akan itu. Apa yang terjadi? De panale uleng tappa majjake orange ni. Najoppa KPK, apa mage? Yasengnge amanah itu liwa meto tanana din rahmati Allah. Kemudian selanjutnya makkeda Nabitta, Imam Ghazali, aga jero kaminang matareng, Bo? Engkana ana gurutta mate, gurutta peddangnge bangkungnge narekko pura yasa liwa tarenna. Makkeda Imam Ghazali, sitawanna tana itu jawabanna, iya tu kaminang matareng rebo'na tanae, degaga cau tareng itu werekkada maja, werekkada mappepeddi, werekkada mappatersinggung, iye massu'e pole ri timu biccutta iye. Iyanatu kaminang matareng. Narekko engka tau pura peddiri, maddara, engka tau pura nabuang motoro, ipabburai, kemudian manre pabbura, 1 minggu, 2 minggu, lenyap peddina, bahkan bekasnya mungkin hilang. Tapi narekko engka tau pura peddiri, nasaba werekkada maja, gangkanna iyaro werekkadatta, napattampu-tampu ri lalenna atinna, maka rahmati Allah, wedding jaji siruntuki, to mello dampeng, naddampaiki. Tapi mungkin laleng atinna, waddampengiko sah. Waddampengiko. Tapi de ulle mingerang, de ulle mallupai sininna werekkadamu maddioloe. Wedding jaji naddampaki, tapi sininna werekkada majataro, purekkenna atinna. De nulle mallupai. Terakhir sekali, hadirin rahmati Allah, agero makkedai Imamul Ghazali, embo aga jero kaminang maringang. Engkana ana gurunna mate gurutta iro kaminang maringangnge pada-padanna awwe naluttureng anging, kau-kauwe luttu-luttu nairi anging, tapi sitongenna makkeda Imamul Ghazali, iyatu aga-aga kaminang maringangnge lebo'na tanae, degaga cau ringettu narekko isalai tellae sempajang, maringang ladde isalai sempajang. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sempajang memang maringang, tapi dosana betul-betul sangat luar biasa ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi wettu Nabi Musa, engka Nabi Musa makkunelo makkutana alena, "Ya Nabi Allah, engka moga lalenna naddampengi Puang Allah Ta'ala, madosa loppoka." Maka Nabi Musa, "Amoni pekko eganna dosamu, mauni pekko eganna dosamu, pada eganna busae, pada eganna kessie, masero raja mopi addampenna Puang Allah Ta'ala." Micawa-cawa mopi Nabi Musa. Tapi makkutana Nabi Musa, "Aga memang ro dosamu, Bu?" Makkeda, "Mitauka, masirika paui, pasti mucairika." Maka Nabi Musa pau bawanni, mette lapong makkunrai, "Ya Nabi Allah, iyaro dosaku ya liwa ladde je jana sipakku." Makkeda magai, "Bayangkanni loka mappangaddi, dena metta mattampuka, asera uleng utampu iyaro nangero anakku, massunamo pole ri babuaku, matterruka mpekkei lawuno nasa lapung anak, nappa kulemma." Nabi Musa manusia biasa, lennye padingaranna, serru matanna, macella rupanna, matteru nasuro madde lapong makkunrai, "Adekko, maja ladde sipakmu, dena gaga laleng naddampeng Puang Allah Ta'ala." Tapi iyaro wettue lapong makkunrai wettunna lisu ri bolana, de'na paja terri mello doang ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, addampengka, addampengka." Terri dengan air mata penyesalan. Semoga Bapak Ibu yang dirahmati Allah, narekko engka tau terri, massue matanna gara-gara ningerrangi dosana. Tangkelingai. Narekko engka tau massue matanna gara-gara ningerrang dosana, mello dampa ri Puang Allah Ta'ala, aga naseng Nabitta, iyepa nawedding tama naraka tau mappakko itu, narekko tamai ulunna untai ri goro'na jarungnge. Saya ulangi, iyepa nawedding tama naraka tau mappakko itu, narekko tamai ulunna untai ri goro'na jarungnge. Apa buktinya itu? Maka Allah itu Maha Kuasa, Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Itagurri Nabi Musa, "Jibril, nonnoko cedde panningerang Nabi Musa, taliwa-liwa batena mabbere kada." Podangi Jibril, "Waddampengi dosana lapong makkunrai, bahkan matu janciang suruga." Podangi Nabi Musa, makkedai Musa, "Engka tu dosa lebbi maloppo daripada nangnge dosa mappangaddie, nainappa nunu anakna." Makkeda agaro Jibril, makkedai Puang Allah Ta'ala Nabi Musa, "Baja sangadie, narekko engka tau nasalai sempajanna dalam keadaan sengaja, nacapa-capai sempajangnge gangkanna nasalai, wettunna nasalai sempajanna, degaga perasaan makalelleng, tanpa merasa berdosa, meninggalkan salat tanpa merasa bersalah dan berdosa," makkedai Puang Allah Ta'ala, "Maserro jai itu tau itu daripada nangnge jane lapong makkunrai mappangaddi, nappa nunu lapong ana." Begitu beratnya yang namanya meninggalkan salat. Saya kira hadirin rahmati Allah, itulah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bisa kita petik hikmah dan kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.